Henu hi akhut hi ani ni langa umlou hita chu na. Eiho a banga hi akhut ni ni akhut pa hi um talou na. Tampi an kithopi jou lou vangin, hi sum hi jingkah nilhah a na gilkel na dangchah kom u le, man na thei khat na cha bag a don nam ahilou le, me bag a kichoh nam, man na thei khat na na ga man diuvin hiche sum 2500 hi kahin pui na no. Hiche nao nangin na ga kile lang na. Hing sala. Hiche anchang hi bag ni, anchang hi bag ni ahin kipu in, chulanga um hi hile, alu ahin, hiche hi dal ahin, chule insunga kimanchahna ding thil neo neo themkhat ahin kipu in na no. Hiche hi insunga ga tou jina ding ahin na. Touna ni, chule hiche basket, man dam, man na thei thei a na man dam. Hiche bukong ni kahin choi hon in, hiche hi nangni nung chan bu tuitah, me tuitah na na neh ji hon na ding. Hiche le bright ahin na. Ipi koina ding ham. Tui koina ding ham, ahilou le anchang them jong ga koi thei ahin. Chakhon hi tui donna ding na. Chakhon tui donna ding. Me tuitah tah na na kiso ji hon na ding na. Sa me tuitah tah lai na na kiso doh na na neh ji hon na ding. Chule hiche sa me sona ding, me khe na, hiche bu tuitah kisona ding, bu khe ahin. Chule hiche dustbin na. Neh thei ho ho ahilou le nen ho bu na ding. Nen ho ga koina dinga hiche dustbin ahin. Kipa um tah in tuni khun inao u Momoi le anu toh kimuto na kinei jin, video jong chu ina mu diu, mi jousen apohnat lainat mama ahin. Chutah le thil imacha kham hijongle pe jou kham kham chu kipe in. Tua jong hi mabana tohgon hi a le, inaonu Momoi le anu ding beh a hi, inmai a hi lhangpheng khat, amani lungmong a atou hon na ding, agi hon na ding hi ga kigong ahi jeh in chun, sopi u le nao te ho jousen, pan la nom ho jouse dingin kot akihong e ti chu, vel vel a kahin sei in, tua hi lai aumna mun hi neocha tithetna aum ahi jeh in chun, sopi u le nao te ho, 10, 20, 100, 200 kahepoi, ga kithokhom u hitin, inmai a hi lhangpheng neo khat jeng cha jongle, ga sonpeh u te ti chu, vel vel a taona kahin nei e. Hello, muntina um ka nam mipite ho jouse nabonchauvin, kajana salam kahin bol masapen uvin. Tuni video kahin bol lona jeh chu ahile, jan nilhah a video khat kahin upload in ahile, hiche nu Lhingngaithem le achanu, inao u Nengneimoi amani kaga visit na le kakihoulimna ho chu kahin upload in ahile, boina khat aum tah jeh in chu, hiche video chu ahin ladoh u ahitan, hiche video chu ahin ladoh tauvin, ave man jong chu na um maithei u, ave man lou jong chu na um diu ahi jeh chun, ken tuni hin athu in hin sei tho tang kating na. Aboi dan dan chu, hiche video hi chu, tuni nikho a ibol diu video chu, video hi hi ahile. Sorry, English teng ti dau te. Eiho pao ngen na kicheh thetna isei diu ahi na. Eiho sapkangte pao iman lou diu, eiho pao ngen ngen a kicheh thetna isei lou uva ahile, sapkangte pao cheng khat cheng ni hung jao kha jongle hiche video jong hi hung boi thei ding dinmun a um kit jeh in, eiho pao ngen a kicheh thetna hin sei go ing kating. Tumasanga video hung viral mama na, inao u chapang, numei chapang khat amin Nengneimoi le anu Lhingngaithem amani nucha hi Wolfsburg Helping Ministry hon video ahin bolna uva kon chun ahung viral mama in, tun kho hi amani chung thu hi sei diu ahi in. Amasa a chu video kabol a, a in tah uva kakivil a, amaho toh kihoulim ahi in. Hiche video chu boina nei tah in ahi ken tunia hi kahet kham kham chu kahin sei tho ding ahi tan, abul a pat achaina gei ngai dingin kahin tem uvin ahi. Nu Lhingngaithem le achanu Nengneimoi hi amani hi gal masanga chu Kangchup langa khun um ahin na, akho mong, akho chet vang chu kahe tapon Kangchup area lang khu ahin, langa kona khu hung galjam hon ahi in. Amani insung thu hi neokhat gasei kit leu hen, chapang nu le inao u Nengneimoi le anu, Nu Lhingngaithem amani hi phatseh a kisin ji hon ahi in na. Amani phatseh a kisin ji hon ahi in. Anao pasal khat aum in, amaho thum hi kisin u ahi in. Mi tampi hin ajipa hoiya um ham ahilou le apa hoiya um ham ti hi eimite hi ga kisei be le thukhul ahiuvin na. Min video a achung thu asei lou khat khu ipi jeh a asei lou ahi dem ahilou le insung thu ga pha ipi ham, ga sei lou dinga pha ahi jeh a pha apoh lou ahi dem ti khat hi gel louvin isei lou, isei hai chu ahet nom ten u ahi jengin na. Tunin kicheh chet chet in sei jeng u hitin. Ajipa hi aum e, ajipa hi aum in ahivanga hi ama hi toh kikhen hon ahi na. Anao hiche nao Nengneimoi hi lha 9 ahi laiya chu inu u hi ajipa aloipa toh kikhen ahitai ti chu iga het chet ding uva kisei ahin. Anu toh anaopa toh nao chu kisin ahin, anu hi eiho banga na, eiho banga ga tile, eiho banga hi Tibukim Sel hi, Tibukim Sel hi ana peng ahin, ahinla vangset umtah in tua hin akhut hi ani ni langa um tapoi na, eiho banga hi khut pah ho pe po umlou ahitai, laiya patna hi, laiya patna hi adang se hi umlou ahitai, iga het ding uva kasei nom khat chu. Ajeh chu ama hi dammona khat anei jin na, dammona khat anei jin, hiche abuhon pet tah a chu alhu le, asei dan chu alhu ji ho koi le kilom in ipi nat ipi iti ham vang chu kahepon. Alhu in meiya akhut ho chu akigo kha ham, akisuh kha ham. Chuchu khat lang hi gal kipat masanga chu akhut khat lang sang hi RIMS a khu ana tan uva tia chu adam tai ti taute, akhut khat lang ho um talou, atan uva ahivanga RIMS a chu kijen tauva. Hiche gal ahung um kit le khat lang hi tua tia ma bang banga chu alhu kit le khat lang hi mei la akisuh kha kit phat nai gal kho lai tah a chu hiche Mission Hospital a khu jen louva koi koi leu hithei talou. Akhut ho jong chu ipi ham, achama thana akhut jung hong pul tabanga khun asei uvin, achet vang chu kahepon, akhut ho ol ol a hung thana, akhut jung ho geiya apul phat na chu upai umlou phat na chu Mission Hospital a apui uva, akhut khat lang hi atan kit leu tua khu akhut ni ni langa umlou ahitan, hiche anu hi inaonu hin anu hi phatah a 24 hours hi avetsui jeng ngai ahitan na, umdan chu jun thah, eh thah, ahen lang ahilou le neh le chah ding ima lam jouse chu achanu hi kum 9 bou hi nalai hi, kum 9 bou hi nalai, ama hin avetsui ahitan. Ama chun adalhah popo le hithei lou. Phat na chu hung gal jam phat uva hin chilai Kukiland Kanggui langa, hiche eiho ga het thei pen dinga Tujang lhanga Vasangphung a khu, Vasangphung vang kho a khu, a unu koma um hon ahi. A unu koma um hon ahin, ache in, kache uvin kakimupi uvin, houlim thei thei ahilou le peh thei thei ti taute na, peh thei thei hi kapeh uvin, houlim sei thei thei kahin sei un, vangphat um kit tah khat chu hiche inaonu hi school kai ding hi education langa a support ding, ahilou le school kaisah ding hi Sir Haolun, eiho Kuki chate lah dinga kineppi um mama, pasal lunglen tah khat hin ama hin, ken school kaisah inge ti chu asei hin ama hi school jong kai jou talou, anu chu tua chu kivop hon a um ahin, class 1 jong ajo man lou ahin. Sir Haolun in kaisah phat ding, Sir Haolun geldol a chu ahile, hiche laiya Kanggui, Kukiland Kanggui MBC school a khu boarding a koi ding ati le, langa anu te ho chu anom poi na, ajeh chu ama, anu toh kikhen thei lou tabang ahitan, ajeh chu anu teni mihem chu itahsa ikimsetna iti nop mo le bon, ihinkho pumpi nom jing lou ahin. Tua chu anu chu akhut teni hi, amelsetna lang ahipoi na, theng theng a kasei jing hin. Akhut teni hi ani ni langa umlou atan, kimanchah ding dan, umdan adang acha jong le adon ji jong umlou na. Bu aneh nom jong agilkel, ima jouse chu aumpi khat, asasa ding khat ngai hita in a, achanu toh kilha thei lou ahi jeh na chu, anu te ho chu lang boarding a aum den ding ho chu anom poi, Vasangphung vangkho a khu school khat class 7 gei aum in, chulai khun kaisah u hite ti chun, akihou un, amaho akihou lha tauvin na. Chule kipapi um tah khat chu Sir Haolun in jong, school uniform ho hin, lekha ho hin, ahilou le bag ho hin, hiche ho gei in achohpeh tan. Tua hi akai pat got le aloi agol in exam abol diu. Tua hi exam khat, half yearly exam khat abol diu ahi tah in a chu, hapta khat jong kai man louva exam ga bol diu chu aboi jeh in a chu, tua hi chomkhat khu ngai ahin, summer vacation ahung kilha jou jou u, school ahung thah kai teng le ama jong kai pan ding ahitai ti jong chu iga sei u ahin, Sir Haolun chunga kipa thu kasei in, ama jong atoh atham na hen lang, ipi lampang jong le Pathen in phatthei boh jing hen lang, hitabanga pasal hangsan hi inam sungin kingaicha ahin, chutah le aban ga sei be le hen, anu le achanu chutoh kaga kimuto in, kakihoulim un ahile, tua aumnau, a unu te na aumnau a chu mi 14 um uve. In neocha khat ahin na, mi 14 um uva hin, hiche aumnauva chu kitheida jong kitheida pouve, ngailutna neitah a chu um uva hi. Ahivanga in neo khat na mi 14 lang um kiti chu, kotna ipot jong kisuh hi, kitou hi, tou jeng hin aboi lheh jeng in na, amaho kadong uvin, kadong in. Malama hi iti kimanchah ding ti uvam ahilou le, ipi kibol le phante nati uvam. La hi kium khom khom jeng le nati uvam ahilou le, ipi natoh thilgon nanei uvam kati le, amaho hin. Lai in neocha khat na mi hijat ka um u hi, aboi behseh in ipi hile, amaho, amani nucha beh ga umna ding hi, in maiya mun gamla tah jong kati poi, in maiya hin lhangpheng khat, in neocha hijongle, amani umna ding beh, nu, lungmong le lhamong a, agi na hon ding, atou na hon ding beh hi kangaito uve ti chu, amahon jong agel u ahin chule ahin phongdoh uvin, kipa um lheh in. Hiche hi kagel kangaito maimai u hin, gasah patna ding, ga kipatna ding jong sum cheng khat jong kanei pouve tiuvin, chuti in chun, sopi u le naote ho, hiche inaonu le anu beh, gamla tah jong ahipoi, aumnau in mai jeh ma chu na, mi, tua aumnau in chu neocha ahina chu dim jeng uve hi. Chuti a chu anu le inaonu beh chu lungmong le lhamong a agi na hon ding, atou na hon ding beh chu, lhangpheng neo khat ga gon ding ti jeh uva chun, koi tabang, sopi u le naote ho, hiche Pathen natohna a, inaonu le anu ding lhangpheng in sah ding tia akigonna a chu koi tabang, koima vang teitei kiti poi na, koi tabang panla nom aum ahile, i ga kisei le, hiche sum thotna ding ti tau tina, sum le pai a hin thot nom ho, ho jouse details vang chu kitah thei lou ahitai na. Achen achai ima chu phone screen a kikoi thei lou ahitai, kihethem ute. Kikoi thei lou kati le, kihethem jeng ute. Kiphal lou ahin chu them them jeh na chu video chan suhmang u hi diham, kahepoi ken jong. Hiche ka phone number seh seh hi kahin pe in na, ka phone number chu kahin pe na hi, eiho ga het thei ning, eiho pao a chu sum thotna a jong khu man thei hi na. Hiche ka number hi sum kithot tona jong akimang e ti leu hen, amin kipa poh hijongle tulai chu ihet diu ahi jengin, sum kithot tona akimang in, call a jong kamang in, WhatsApp a jong kamang in, itiham khat a koi tabang ahethem thei lou, ipi pi nom uva ahile, hiche ka number katahdoh a jong hin lungset tah in hin call un lang, kihoumat utin kiheto ute ti jong chu kahin sei ahin. Nge, kahung houlimna chun kasei chop le lu jengin, kei jong sei masat ding le sei nukhah ding chu ima kahetthem thei lou ahitan, hiche kahin seina a chu itiham khat a kasei khel, kasei val um kha a, Pathen le mihem ho ngaima dinga kasei kha um a le, Pathen le nangho jouse nei ngaidam un lang, hiche kaseina a chun cheng khat cheng ni ahilou le, kasei kha, kabol kha um a le, ibonchauvin Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang, achaina pen a avel vel a kahung taona nom chu ahile, inaonu le anu ding, gina touna ding lhampheng khat akigong in, hiche a chun sopi u le naote ho, koimacha dang ahipoi, kol le vai ahipoi na, isopi mama hiche jong chu midang banga, dei banga kimangcha theilou, sum le pai holna ding neilou, ti tautin ajeh chu, akhut teni umlou ahitai na, akhut kikimset in bon, sum le pai holna ding tua hi kihelou ahitan. Hijeh chun sopi u le nao, nang le kei, ijat chet katipoi, 10, 20 kahepoi, 100, 200 kahepoi, 500, 1000 kahepoi. Ijo kham kham uva, pan lau hite ti chu, avel vel a taona khan nei ahin, sum thot nom ho ahilou le, paisa kipeh tona ding hiche ka phone number hi, laiya kahin tahdoh in, nei call jong nahin call thei u, WhatsApp ma jong, nahin text thei u, chule sum thotna jong kimang paipai ti jong chu avel vel a kahin sei ahin, kasei khel kasei val um le, avel a nei ngaidam ding uvin kahung tao kit e, kakipah e.